Good evening to each and everyone to our online midweek service. We encourage each one tonight to actively participate in our worship as we worship our true and living God. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Laula wakam karuapu, laula wakam tuy puso, tari gagay ko. Kas kumakin ka, maitagay ka tibiyag ko. Dayakan silaw mo tiyagrang lang, sika mapadayawan, tasika Diyos katpun puno ka, maitagay ka tibiyag ko. Dayakan silaw mo tiyagrang lang, sika mapadayawan, tasika Diyos katpun puno ka. Dayaw, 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 kukwang tidayaw. Dayaw, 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 kukwam tidayaw, kukwam tidayaw. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. For you are the potter,
mold me and make me. This is what I pray. For you are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. May I be like you. Amami nga nalangitan, maraydayaw ka. Umay kami manan Apo Dios nga siiyaman iti datoy nga aldaw. Ket atoy kami nga naipayam ti gundaway nga makitungtungkin ka. Ken Apo mawat kariti bendisyon mo ket daytoy nga pasat mi Apo ditoy local church padayawan da ka babaen iti naipaayam. Naipaya po nga gundaway iti tunggal participant. Kaya ti dawat ko ti blessing mo, ti sao nga may buray, dagiti espiritu mi nga nagmaymay sa apo nga mangyuman king ka kadagiti adu nga bendisyon mo ken arapap mi ken kastamot dagiti dawat mi kining ka. Apo, bendisyon nam dagiti mensahe ti kanta, mensahero, dagiti dumngeg Apo. May tantanok ka. Dagiti Apo, ti dawat mi king ka tinagan mo. Amen. Naimbag nga rabii iti tunggal maysa, ket madayaw ni Apo Dios, taadaan tayo manan iti gundaway nga mabalin tayo nga makapagdaydayaw, uray no adda tayo kadagiti babalay tayo. Ket iti daytoy nga rabii, maysa kadagiti ari iti Juda, iti intay kitaan no kasano met iti panagbiag na. Ngem kahit ko nga kitaan tayo pay iti diin mo na nga naipalagip idi wano naadal tayo idi may papan ken ni Jehoshaphat nga daytoy nga ari ket talaga nga nangipakita iti kinapakumbaba ken kinapasnek ken ni Apo Dios. Ket pudno unay iti daytoy nga panagbiag na kas napasnek nga ari ken natulnog kadagiti pamagbaga ni Apo Dios ken kuana babaen kadagiti propeta ket binindisyonan ni Apo Dios pinarangay na kastamot nga pinabileg na iti pagarian na. Ket iti daytoy nga rabii maysa kalpasan ken kuana daytoy nga ni Jehoshaphat adda dagiti linmabas nga 5 nga ari ket maysa nga maikainom nga ari iti Juda ket iso ni Uzziah. So ditoy met panagbiag na ni Uzziah, ditoy nga makita tayo no kasano iti naaramida na kas maysa nga ari ken no kasano isuna iti imatang iti Apo. So ditoy chapter 26 iti 2 Chronicles isu iti pakasarakan daytoy panagbiag ni Uzziah no kasano nga nagbalin nga ari ken no kasano nga binmagsak iti turay na ken no anya dagiti maisuro na kadatayo. Ket umuna nga masarakan tayo nga mangipakita iti kasasaad na ditoy mangrugi iti verses 2 aging gana iti 15 ket ditoy nga masarakan tayo no kasano iti panangrugi nga panag turay ni Uzziah. Sumaron no makita tayo met no anya iti nagbanagan iti panagturay na. So umuna ditoy ket napaulwak iti Uzziah's rise and ruin. So umuna nga kitaan tayo iti biag na ket dijay panagrugi na kas ari. The rise of Uzziah which is found in verses 1 to 3. Ditoy saritaan na no kasano nga napaturay wano iso ano kasano nga nagbalin iso na nga ari.
Kat isuna, Uzziah was the son of Amaziah. Ni Amaziah iso ti amana nga sinarununa kas king ijay Jerusalem iti 29 years. Kat dahito nga amana nga ni Amaziah, at first he started good in the sight of God. Ngem haan nga adda dagiti banag iti biag na nga saan na nga talaga nga insuko ko ni Apo Dios. Kat daytoy iti nangrugyan iti pannakadadael na kas maysa nga ari. Ket ni King Uzziah, dagiti tattao iti nangipatugaw ken kuana. Gapu ta adda dagiti aramid ni amana nga saan da nga kinayat in his later years of his reign, iso nga ni Uzziah, ket iso iti pinagbalin dagiti tattao nga ari at the age of 16. Ket iti panagturay na naabot na iti 52 years nga panangituray ijay Juda. Now iti panagrugi na kas ari, umuna nga inaramid na ijay verse 2 ket kunana he built Eloth and restored it to Judah. Nga daytoy nga lugar nga ilat iti Ilocano, daytoy ket maysa nga napateg nga syudad ijay Juda. Ket kunana nga idi daytoy nga Uzziah idi suna iti nagturay ket sinubli na daytoy na isubli na iti Juda gapu ta daytoy nga ili ket makunang adaan napintas nga lugar ken kunana ket it's a very strategic for the nation to gain power and safety from its enemies. So daytoy na isubli ni Uzziah ijay Juda. So iti umuna nga inaramid na de panang sakop na iti ilat panang subli na ijay. May kadwa nga banag nga makita tayo iti di nga panagbiag na ket iti na espirituan nga aspeto iti biag na ket masarita ditoy verses 4 kan 5 nga kunana, he did what was right in the eyes of the Lord. Verse 5, he set himself to seek God during the days of Hezekiah. Dito di Hezekiah nga spiritual counselor na nga anak ni ni Zacarias. Zacarias tinaganagay. May sa kadagiti propeta nga mamagbagaken kuana. So iti na espirituan nga panagbiag na makita tayo nga talagang at first he did what was right in the eyes of God kunana nitoy. Ket talagang binirok na iti pagayatan iti Apo ken isu iti inaramid na kas yaman iti baga ni Zechariah or ni Zacarias kanyana nga isu iti counselor na ket natulnog. And dahiti nga panagtulnog na he had a good leadership ket dagiti na-accomplish na being the king ijay Judah. From verses 6 to 15 ket dito nga masarakan tayo dagiti accomplishments na as the leader or as the king of Judah. In verse 6 kunana, he made war against the Philistines and broke through the walls of Gath, Jabni, and Ashdod. Iti verse 7 kunana, he was helped by God against the Philistines, against the Arabians, and against the Meunites. So iti pa nakigubat na kadagiti kabangibang nga luglugar ket gapu ta nakita iti Apo iti talagang puso na kadagitoy nga panakigubat na tinulungan ni Apo Dios isu nga nangabak isuna. Iti verse 8 kunana, Uzziah's fame spread even to the borders of Egypt. Isu nga di panganangababak na kadagiti gubgubat kas maysa nga leader ket naging popular isuna nga kunana uray pay iti Ehipto na danon dayta nga kina-popular ni Uzziah. And then in verse 9, he built towers in Jerusalem at the corner gate and at the valley gate and at the angle and fortified them. So towers, he built towers in the wilderness, that's verse 10, in the wilderness and cut out many cisterns.
11 to 14, he had soldiers who are fit for war, and he prepared them shields, spears, helmets, coats of mail, bows, and stones for singing. So, ado dagitoy nga inaramid na talagang nagaramid kadagiti tori, kadagitoy nga luglugar, kan talagang adda dagiti soldado na nga natataer kan napipigsa nga makigubat. Tako na ditoy 14 nga dakkel ti armada na as isasagana ang makigubat. Nabingbingay daytoy iti adu abunggoy sigon iti listaan nga adda kada jihel ken Maasiyas a sekretaryo na. So talaga nga leader nga amo na nga nangi daulo wano ng grupo kadagitoy nga soldados iti da nga panakigubat da ono panang bantay da iti ili da nga Juda. Kat iti verse 15 kunana pay, in Jerusalem he made machines invented by skillful men to be on the towers and the corners to shoot arrows and great stones. And his fame spread far, for he was marvelously helped till he was strong. So dahito iti mangipakita nga gapo ta iti uso na wano iti biyag na kat sursuruto na toltolnog ka ni Apo Dios. Dito verse 15 may bagana nga ni Apo Dios tinulungan na isuna. He was marvelously helped till he was strong. Kunana ditoy. Sadyay Jerusalem nagaramid dagiti para partuat na kadagiti sarapa dagiti parapana ken dagiti para palatibong nga adda kadagiti tore ken solsolit ti bakod ti syudad. Nagdinamag iti amin a lugar ket kastaunay ti bileg na gapo kadagiti tulong ana ited ken kuana. So daytoy nga panagrugi na napintas talagang inaramid na iti nakitkita na ken ni amana kas nangrugi ni amana met nga nasayaat ken talagang adu dagiti naaramidan na nga nagsayaatan iti ilida nga Juda isut gapuna nga isuna ket nagbalin nga popular uray iti kunana ili nga Ehipto. So daytoy nga panagrugi na nga nasayaat ket ti sumaruno nga kitaan tayo, na-sustain na ba daytoy? Na itungpal na ba aging gana iti nagpatingga iti turay na? Ket ditoy verses 16 to 21. Ditoy mat nga makita tayo iti pannakadadael ni Uzziah. He started right, but he did not sustain. So nga anya iti napasamak. Iti verse 16 ket kunana, but after Uzziah became powerful, his pride led to his downfall. He was unfaithful to the Lord his God, and he entered the temple of the Lord to burn incense on the altar of incense. Idi anagbalin anabilag ni Ari Uzzias, tinmangsit ket iso iti nakaigapuan ti pannakaparsuod na. Binosor na ni Yahweh a Diyos na. Simrek ngamin iti templo tapno agpuor iti insenso iti altar ti insenso. Ket ditoy nga verse maipakita iti duang nga banag iti biag na nga inaramid na umuna kunana he was unfaithful to God. Maikadwa, he entered the temple of the Lord to burn incense. Nga daytoy nga panagpuor iti insenso saan na nga trabaho dagiti papadi daytoy. But then he insisted in going or entering the temple and burn incense. Ket iti daytoy nga napasamak makita tayo iti verses 17 to 19 nga
gaputa lapdan da isuna tahan garod nga hana nga trabaho ti mapan ag gapo or ti insinso because that's for the priests to do nga magaputa kayat na nga rod nga isuna. So ditoy gaputa lapdanda in verses 17 to 19. Azariah the priest and 80 others tried to bring Uzziah out and away from the altar of incense, but he was angry with them. Nakaungot saan na nga kayat nga papanpanawan da isuna nga mahan na nga kayat. Kat anya tinaramid na, verse 19, Uzziah who had a censer in his hands became angry to the priests, and leprosy broke out of his forehead in the presence of the priests and in the house of the Lord. So dito iti consequence iti daytoy nga panagungot na kan panang suway na kadagiti papadi. Si tatakder ni Uzzias iti templo, iti abay iti altar a pagpuuran iti insinso, as iigem iti insensaryo. Nakaungot kadagiti papadi ket dagos nga adda nagbetak ako kotel ijay moging na. So si di nga consequence iti narami na dagos nga adda leprosy. Nung nga takadagiti nga panawon ket nagsukir tayo kan ni Apo Dios ket kasjay ti aramiden na. Nga ditoy nga biag ni Uzzias mangipakita nga iti kinasukir adda iti consequence na. Iti verse 20, Azariah and all the priests just look at him. He was struck by the Lord with leprosy on his forehead. Irikitaan ni Azarias ken dagiti kadwa na apapadi ti ari ket naimatangan da ti kukutel iti muging na. Dinagdagos da a pinapanaw iti templo. Nagdardaras arimuar ti ari gapo tadinosa ni Yahweh. Nakalkaldaang iti nagbanagan na. Iti verse 21, King Uzziah had leprosy until the day he died, and he was excluded from the temple of the Lord. Gapo iti daytoy nga inaramid na. Manipod idin agingga iti ipapatay ni Ari Uzziah saan anadalos iti imatang tilinteg gapo iti sakit na. Saan ang nakastruk iti templo, nagnaed iti bukod na abalay, naikat kankwana, dagiti pagrebengan na kas ari. So na-dethrone, iti position na as king because of what he did. Kat iti daytoy nga aramid ni Uzziah, anya dagiti maisuro na nga lesson kada tayo. Maisuro, gapo iti daytoy nga panagbiag na ipakita iti kinapalangguad. Kat iti kinapalangguad, adda iti consequence na. Tako na nga rod iti Biblia nga iti tao nga napalangguad, kat madadael, wano iti kinapalangguad, isu iti mangiturong iti tao, iti pakadadaelan na. So iti dagiti lesson, anya iti isursuron raytoy nga panagrugi ni Uzziah, gan kastamot iti panakatnag na. Manipod ijay nga trono na. Iti lesson kada tayo, application iti biag tayo, ta saan tayo nga ari nga kas kenkwana. Ket maysa nga maadal tayo, iti daytoy nga panagbiag na, saan tayo nga liplipatan ni Apo Dios oray anya iti ijay saan tayo liplipatan ni Apo Dios, iti kasasaad tayo. Don't forget who you are and how you get to where you are now. No anyaman iti sasaadon tayo tata, saan tayo kumangaliplipatan ni Apo Dios. No nagrugi tayo nga nasayat, itultuloy tayo kat kanayon kuma iti panang bigbig tayo iti Apo. Hanga kaslakan ni Uzziah, nalipatan na ni Apo Dios, idi nagbalin nga popular, idi imado dagiti kinabaknang kenkwana, ken dagiti inaramid na, ket isu iti gapuanan nga inmay ti kinapalangguad, kenkwana isu nga saan nga nagtulnog kadagiti pamagbaga dagiti propeta ni Apo Dios. Kat kada tayo, let's remember that God is the source of all that we have now.
No anyaman dagiti in-enjoyan tayo nga blessing, saan tayo ko mga liplipatan ni Apo Dios nga nangted kadagiti nga blessing. Han kiti nga jay blessing na isu ti ad-adda nga ay idolizon tayo kat malipatan tayo ni Apo Dios. Ken anyaman ti kasasaad tayo saan tayo ko mga agpalangguad. Agyaman tayo no ni Apo Dios in saada tayo iti dayta nga position. But then let's remember not to be proud of our position and possession. Iti may kadwa, be careful not to let pride sink in our lives when we become rich or when we are in authority. Iti siya pagbagak nga, napakumbaba tayo latta kuma, iti imatang ni Apo Dios. Ken agbalin nga lesson kada tayo, dagiti nakikita tayo nga Christian leaders, nga dimteng iti panawon ti biagda, handa nga na-sustain iti kinapasnak na ni Apo Dios kat isu iti gapuanan nga isuda nadadaol da. May katalo nga maadal tayo, maisuro na iti day tinapasamak ni Uzziah, kat a good beginning should be sustained to have a good ending. Di pa nagrugi ni Uzziah na pintas. Ngam di pa nagtultuloy na hana nga na-maintain tinapintas gaputa, sinarok iti pride. Kat iso iti nakadadaulan na. So nga, awan duman ang kada tayo. If we started right, let's sustain it. Minti na rin tayo, tapno iti kasta agpatingga tayo matlaeng nga nasayaat. Tapno maiba ng aje kunada nga start the day right or start right and end right. Iti may sapay nga maadal tayo iti daytoy biag ni Uzziah, iti panakadadaal na, kat saan tayo nga pakibiyangan dagiti trabaho iti dadduma nga nakayabanda. Do not intrude into the work of which you are not called or appointed, otherwise you or others will suffer. Dijay nga, nohang nga isu iti calling tayo dayta nga trabahoon wano aramidan, saan tayo nga ipilit dilakot ta inbis nga makatulong tayo at adupay dagiti madadaol wano malapdan tayo gapota hangaron nga isu iti calling tayo dayta nga banag. Kasla di istoryada nga ada kano iti maysa nga tao gaputay di mga kasabada gidaldalan di music leader kuna nang nalalaingak nga kanta syakla ko man ti worship leader o di pinadas na nag-worship lead ni awan mo tantahan na nga mailid mo't lang dagita tao awan sumurot kanya na so kuna na ay ijay pa nagsuro ta nalalaingak ng Sunday school teacher di pinadas na nagsuro lalalalo awan ti mapan ijay klase na aging gana ko na ay siguro di pastor ta nalalaingak nga mga sabangam ni pastor. Di sunat na nga saba. Lalo nga awan iti mayat nga agdengeg ken kuana kani apay bumasbasit damot iti agdengeg. Ket aging gana nga nakitanan nagtignay ti Apo pakita na nga saan mo nga linya dayta. Isu nga saan mo nga ipilit no saan nga isu iti nakaayabam ken ni Apo Dios. Ket di naramid gamin ni Uzziah nga pinilit na nga pan na gangtan di insinso han nga trabaho di jay gaputa trabaho dagiti papadi ket gaputa inpilit na isugit di iti nang dusaan ni Apo Dios ken kuana isu nga naaddaan iti kukutol iti muging na ket kunada nga ni Uzziah natay nga di si kukutol nga bagina he died aging gana nga natay ket agkukutol pay laeng isuna. So dagitoy dagiti maipalagip nga areas kan iti maikalima nga leksyon manipod iti biag na ni Uzziah ket daytoy agannad tayo tapno iti kasta iti pride han nga isu iti mangkontrol kada tayo. No di ket kanayon kuma iti kinapakumbaba wenno panagpakumbaba tayo iti imatang ni Apo Dios. Ta kunana iti Proverbs 16:18 agturong ti kinatangsit iti pannakadadaol ket ti kinapalangguad iti pannakatnag. So no kayat tayo nga agtultuloy
iti panagserbi tayo iti Apo, agtalinaed tayo nga napakumbaba iti imatang ni Apo Dios. Ket mamati nga no kastoy iti kababalin tayo, sigurado dayta nga iti Apo kanayon nga idala na tayo, kan kastamet nga diin karina nga panagrangay ket maaramid kadagiti bibiyag tayo. Saan tayo kuma nga maitulad ken ni Uzziah nga napalangguad. Kaawan tinapintas nga banag na iti kinapalangguad. Manaydayaw ti Apo, naimbag nga rabi tayo. Amin. Amami nga nasantuan, iti daytoy Apo nga gundaway. Agyaman kami Apo Dios kadagiti sasaom Apo nga naipalagip kada kami kan kang ronaan Apo iti biyag na ni Uzziah nga nangisuro iti leksyon kada kami. Nga iti panagserbi mi ken ka ket agtultuloy kami kuma nga no anya iti inrugi mi nga nasayaat ken kinapasnek ken ka mintinaren mi aging gana iti maudi nga anges mi. Nga Apo no bendisyonan da kami man kadagiti na materyalan wenno anyaman Apo nga pabor iti paay mo kada kami. Tulungan na kami Apo Dios tapno saan da ka nga liplipatan no di ket sika nga kanayon iti bigbigan mi. Nga Dios mi nga mannagayat ken manang parabor. Nga saan mi kumaapo nga ad-adda nga ti daydayawan wenno asikasuon ket dagiti inpaay mo nga bendisyon no di ket sika nga nangited kadagiti bendisyon. So nga tulungan na kami Apo Dios tapno kanayon iti panagpakumbabami iti imatang mo nga bigbigan mi nga sikapay laeng iti Dios mi nga mangipapaay kadagiti amin nga kasapulan mi kan kastamet iti amin nga bileg iti tunggal maysa kada kami. Ket Apo agyaman kami ta iti daytoy biyag ni Uzziah nangisuro kada kami nga pudno iti kunam iti saom nga no napalangguad iti maysa nga tao ket agtinnag iti pakadadaelan. So nga Apo leksyon kada kami nga kanayon nga napakumbabaken ka ken kanayon nga agdependar ken ka nga saan kami nga agdependar kadagiti bukod mi nga laing ken pigsa no di ket sika o Ama gapu ta sika tinagtaudan iti amin. Agyaman kami Apo Dios ket tulungan da kami tapno daytoy nga naipalagip kada kami tatang rabii ket masalimot-motan mi ida kadagiti bibiyag mi ket dagitoy dagiti aramaten mi nga taraon iti na espirituan nga biyag mi kasangwen mi dagiti aldaw iti masakbayan. Ket Apo madaydayaw ka ken agyaman kami iti ayat mo iti tunggal maysa kada kami. Bendisyon Apo iti amin nga nagdengeg tatang rabii tapno iti kasta daytoy nga saom ket maimula kadagiti panunot ken puso mi. Ket dagiti God Apo Dios iti intalek mi gapu ken babaen iti nagan na Jesus nga nang subot ken nangisalakan kada kami. Amen. We fall down, we lay our crowns at the feet of Jesus. The greatness of His mercy and love at the feet of Jesus. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy is the Lamb. We fall down, we lay our crowns at the feet of Jesus. The greatness of His mercy and love at the feet of Jesus. We cry,
holy. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy. For we cry, holy, holy, holy is the Lamb. Maradayaw ka nga Diyos mi, yaman kami Apo Diyos, iti karim, nga no yaman dawaten miking ka Apo Diyos, kat aramidem, nuadan kami ti pamati. Apo, sigagagar kami amang mangi kamangkin ka, kadagitoy Apo Diyos nga blessing mo, iti biyag mi nga lininisam pinakawan mo, ket araramatem, Apo, tunggal maysa iti detoy nga rabii, dating aldaw, nga magkitungtungtungking ka tinaduma-duma nga iglesia Apo, idawat ko Apo tiag tultuloy nga waya-waya nga awan ti anyaman nga makalaped iti ministry of prayer, intercession, and also glorifying you through this privilege, O God, of praying to you. Idawat ko Apo Dios ti tunggal aramatem nga instrumento iti nga mangbuyog Apo ti kararagmi nga bendisyonam ket awan ti madadael, awan iti manglaped, awan iti mangsinga kadagiti flow Apo Dios iti espiritu mi nga makitungtong ken ken agyaman Apo Dios kadagiti adu nga bendisyon mo. Ket tata Apo Dios agyaman kami ti panang paimbag mo kadagiti naapektaran iti nga COVID ken uray hanga COVID Apo Dios dati natural ken gagangay Apo nga umay nga epekto ti colds panakabandog Apo Dios ken kinakapoy in the name of Jesus. Thank you for healing. Thank you for you are our healer. Thank you for teaching us to care for your temple, O God. Hallelujah, hallelujah. Madaydayaw ka iti detoy nga templom. Ket Apo Dios, salamat ka iti napaimbag, rinmuar manipon hospital, dagiti agpapaimbag Apo Dios, ket iti nasisingayan nga sagid mo, kararag mi Apo daytoy nga iso ti mapadasan dagitoy ket even in their spirits, O God, those who are in bed, I pray, O God, for their strength, O God, that comes from you. Thank you, thank you, thank you, Jesus. Ama, oray pay dagiti mangidadaulo kadagiti leaders sa Apo Dios iti daytoy nga hospitals for these patients are confined. I pray for wisdom. I pray for ability. I pray for strength physically Apo Dios. Amin ida Apo Dios nga ada iti medical team ken iti da kami nga dapat iti counseling team, iti prayer team Apo Dios nga nagmaymaysa kadagitoy da nga panakapaimbag, kararag panakapaimbag, panakasagit na paimbag, kan panangikamangking ka Apo Dios nga sibibilag iti pamati tapno mapaimbag kat dayawon da ka tadaytoy iti inkarim ket aramidem Apo madaydayaw ka. Kastamat Apo ti civil government Apo manipod ti presidente dagiti nangaramid ti paggalagadan Apo Dios iti interagency task forces, oh God, in the name of Jesus. Thank you for proper guidelines because of wisdom that you have given to them. I pray for every local government unit that is implementing, oh God, and using this guideline, oh God, to remind and to affirm the fight against COVID by following these instructions and by knowing it that it is a safeguard, oh God, for what we cannot see nga virus, oh Lord Jesus. Oh God, you have provided the wisdom. I pray for every citizen cooperating, everyone happily implementing, knowing that these are, oh God, precautionary measures, oh Lord, to guard us and to fight against this infection. Manaydayaw ka, mga nalangitan. Manaydayaw ka. Uray pay Apo Dios, dagiti maararamat Apo nga instrument dagiti mask dagiti medicines no adaman Apo Dios uray pay iti hygiene ti strength nga maipay dagiti makan mainom mga nalangitan ta maipay Apo Dios ti consciousness
kaya nauray pa iti gagar nga mapaimbag napigsa nga mang tibagbagimi nga mang resist Apo kadagitoy kat mai-provide mo dagiti makan dagiti na material nga taraon Apo kas may provide mo Father dagiti na espirituan nga taraon iti tunggal maysa. Hallelujah, we glorify you because you care as you have loved us, you save as you have said, and oh God, grant understanding, more understanding in your touch upon those minds and spirits, oh God, who are still bounded. Even the spirit of the enemy, the devil who is trying to kill and to destroy what you have designed, which is perfect and good, and trying to steal this in the name of Jesus, we declare by your name that they are defeated and they will never defeat those who are living with you, living in you, in whom you are guiding, whom you are protecting. Thank you, God, even for us understanding that everything that comes to us by your allowance and by your hindrances and by your control, because of your love, they are redounding to the good of us who love you and to those who love you. Ikararag ko Apo Dios dagiti naipaan mo nga lessons nga nagadu Apo nga kumamangan kinka ken mangaramat ka dagitoy nga gadgets nga umno Apo Dios agtultuloy Apo Dios nga awan pagkurangan dagitoy Apo Dios. Manaydayaw ka. Idawat may matamang ang nalangitan ti clearer understanding and wisdom upon every implementer of the good guidelines that these religious activities, not merely activities, but a way that we can bring up to you. Because you are our greatest doctor, you are our healer, and you are our protector, that we will not be hindered in the opportunity of coming together to worship you, to honor you, to bring these needs into your hand. Apo, itinaduma-duma nga nagan nga churches coming to you. Thank you because these are your establishments founded on your name, founded on you, and they will never be destroyed because this is where you are. This is your church. And thank you for you are granting us the opportunities and understanding from the civil government to the ecclesiastical government. There is cooperative spirit and there is unity to fight against what destroys your society. Manaydayaw ka, O God. We glorify you. Thank you for your word that is true and that is being seen in its effects. Oh, hallelujah. Globally, regionally, nationally, our local government, every leader, O God, sikat ng ibabaw, kan Apo Dios, matangad ka, na ipaay mo ti lesson ti victory, kat adtoy dagijay dumang epekto iti negligence, epekto iti rebellion, iti espiritu, Apo Dios, ang klada amin iti, mai-unite nga mai-focusing ka, kat iti pag-ayatam Apo ti maaramid. Lord, your will be done. And the best of it, oh God, is for us to submit. Thank you, God. Thank you, God, for your blessing in the time to bring this to you. Maraydayaw ka, tinagan mo, Jesus, inbalikas ko amin na gito'y. Amen. Kararag tayo. Agyaman kami Apo, iti manen nga gundaway nga nadayaw misika, iti kasti nga pamayan, katagtultuloy Apo, nga itagay mi, iti nasantuan nga nagan mo, kandayawan sika, iti kinapudnom kada kami. Ituloy mo garod Apo, nga makitongtong, iti panagbiag titong munggal maysa, akas tarabayam, kan igiyada kami, iti kastami Apo nga agbiag, akas agdalyasat kami, iti tirabaw tidaga, iti kastimot lang nga panawan. Agyaman kami Apo, tayin papaay mo, dagiti amin nga kasapulan mi, kanda iti nga gundaway Apo nga nadayaw misika kat ituloy mo garod nga tarabayan ti tumunggal maysa ti panagtrabaho da tinaldaw-aldaw nga panaggungunay kat sikalata Apo Dios iti maitagtagay. Sabot mo amin nga kasapulan ken kastamot Apo ta marik nami ti presensyam tinaldaw-aldaw. Dagiti garod iti pagyamanan mi ken kararag mi tinagan ti Ama ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen.
Sapay kuma, ta si Dios ay mangidawdawat si talna di mangipabalin anda kayo si dadlon na santuan. Sapay kuma, ta salsalak ni bana din abiik, nem ya awak yo, ta say magapulos di pankulangan yo sin kasin umalian Hesus Kristo ay aputa ko. Si Dios ay nangayag anda kayo at amaga na tan matalok si siya. Amen. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat.